Malawi Today. Banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yati ikuunikabe momwe nkhondo yapakati pa mayiko a Iran, Israel komanso United States ikhudzire chuma cha mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ya Reserve, a Esther Machado, anena izi pa msonkhano wa akatswiri a zachuma potsatira ganizo la bankiyi kutsitsa chiongoladzanja chomwe mabanki amabwereka ndalama ku bankiyi kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Ndi ripoti. Pa msonkhano wake woyamba wa chaka chino wa Monetary Policy Committee yomwe unachitika pa 4 komanso pa 5 March, banki yaikulu mdziko muno inatsitsa chiongoladzanja chomwe mabanki amagwiritsa ntchito pobwereka ndalama ku banki, zomwe ena akuti nzoyenera polingalira nkhondo yomwe yakhuza maiko a Iran, Israel komanso USA. Mmodzi mwa akuluakulu a banki, a Esther Machado, anati banki ipitirira kuunika momwe nkhondoyi ikhudzire chuma cha dziko lino. Ngati dziko tidakali ndi mavuto a foreign exchange, komanso tikudziwa pakuchitika zambiri kunja uko zimene zingathe kusokoneza mitengo ya zinthu kunoko. Ife ngati dziko timadaliranso katundu wakunja monga mafuta ndi zina zotero. Ichi nchifukwa chake akuluakulu boma pamodzinso ndi banki ikuyesesa kupeza njira zoti tichepetsere mavuto amene angabwere chifukwa cha zomwe zikuchitika kunjako. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Economics Association of Malawi, a Esme Kanyumbu, ayamikira banki yayikulu mdziko muno kamba kosamalitsa pochita zinthu zake, makamaka pa nkhani zachuma. Mulingo obwerekera ndalama ku mabanki watsitsidwanso, koma tikunena kuti tikugwirizananso kunena kuti yatsitsidwa koma osati kutsitsidwa kwambiri, chifukwa chonena kuti policy rate ikatsikanso kwambiri, mitengo ya zinthu imakwera. Banki yayikulu mdziko muno inatsitsa chiongoladzanja chake kufika pa 24% kamba kakutsika kwa katundu osiyanasiyana, kuphatikizapo mitengo ya zakudya. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna za maboma ang'ono a Ben Phiri yati nthawi yakwana tsopano yoti makhonsolo am'maboma, m'matawuni ndi m'mizinda adzitolera ndalama za msonkho wa bizinesi pogwiritsa ntchito njira zamakono kuti chuma chitetezeke. Iwo anena izi ku Lilongwe pomwe a Nicotech amaonetsa njira yamakono yotolera ndalama pofuna kupewa chinyengo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Njira yotolera ndalama pamanja yomwe makhonsolo am'maboma, m'matawuni ndi m'mizinda akhala akugwiritsa ntchito kwa nthawi yayitali akuti siyabwino kwenikweni, kamba kuti nthawi zina ndalama zimasokonekera. Ichi nchifukwa chake boma likufuna kuti anthu osiyanasiyana a bizinesi ayambe kugwiritsa ntchito njira zamakono polipira zinthu zosiyanasiyana ku makhonsolo awo. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri ati kugwiritsa ntchito njira zamakono polipira zinthu zosiyanasiyana ku makhonsolo zithandiza kuti ndalama zizisamalika ndi kugwira ntchito yokhayo yoyenerera yotumikira Amalawi. Ataona njira ya makono imene a Nicotech akonza pofuna kuthandiza makhonsolo kutolera ndalama kwa bizinesi ndi anthu osiyanasiyana, a Ben Phiri ati ndiokhutira kuti njira zamakono zimenezi ndi zothandiza kwambiri. Makhanso pa malamulo akuyenera adzipanga ndalama zawo. Akapanga ndalama zawo ndi zimene amatha kulipira staff yawo ndi zina, koma zimativuta chifukwa chakuti pakutolera pa maphasi pa anthu popanda mashina aliwonse, ndalama zambiri zimatayika. Ndiyeno tikuyesetsa kuti tikonze ncholinga choti ndalama iliyonse imene angatolere idzipita ku council, chifukwa kupatulapo kulipira anthu komanso ma services ena monga za ukhondo ndi zina zoterozo zizipita kwa anthu. Chachiwiri, anduna azachuma motsogozedwa ndi guidance ya president wa dziko lino adanena kuti malipiro wonse amene azichitika kuchoka kwa anthu alowe tsopano mu zamashini, zamakina zamakono. Ndiye tikuonetsetsa kuti zimenezozo zichitike ndi cholinga chokuti tisakhale ndi gap yambiri. Ndipo a Clarence Gama ndi mkulu wa Nicotech ndipo atsimikizira boma kuti njirazi ndi zotetezeka kwambiri, kotero kuti palibe amene angabe ndalama. Ifeyo product yathuyi ndiyo kuti iye ithandiza ma councils kuti malo moti azitolera ndalama ya cash, iwo azitha kugwiritsa ntchito tima gadgets tosiyanasiyana kutolera ndalama ija, ndikutinso ndalama ija izipita straight ku bank account. Mawu ake, mkulu wa National Local Government Finance Committee wati njira zamakonozi ndi zokondweretsa kwambiri ndipo ndi zothandiza kuti ndalama za m'makhonsolo zikhale zotetezeka. Iyi ndi ndondomeko yabwino. Boma lapereka ndondomeko yonena kuti Malawi munomo Zolipira zonse zakuboma zikhale zodutsa mu makina, digital. So chifukwa cha ichi, makhanso sakuyenera kutsalira. Makhanso akuyeneranso kugwiritsa ntchito zinjira zamakono. Kudzera ku njira zamakonozi, anthu a bizinezi m'maboma, m'matawuni ndi m'mizinda amene akhala akulipira podula ziphaso tsopano azilipira pogwiritsa ntchito foni zam'manja, pamene njira ya makonoyinso ikupereka njira kwa akulikulu la boma kuona momwe khonsolo ina iliyonse ikuchitira potolera misonkho kwa bizinezi yake ndi kuyithandiza khonsolo ina iliyonse imene isakuchita bwino. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona ngozi zogwa madzidzidzi ya DoDMA yapereka thandizo la chakudya kwa mawanja omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira kamba kakuchuluka kwa mlingo wa madzi mtsinje wa Shire ndi nyanja ya Malawi m'madera ozungulira tawuni ya Mangochi. Malinga ndi akuluakulu a khonsolo ya tawuni, mawanja 323 ndomwe alandira thandizoli. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Patangopita masiku ochepa akuluakulu a khonsolo ya tawuni ya Mangochi atapempha thandizo ku boma kuti lipite kwa anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira omwe afika mnyumba za anthu chifukwa chakuchuluka kwa mlingo wa madziwa mu mtsinje wa Shire ndi nyanja ya Malawi, nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA yapereka thandizo la chakudya ndi zipangizo zina kwa mawanja okwana 323 a mdera la Kalungu ndinso madera ena a tawuni omwe nyumba zawo zawonongeka ndi madziwa. Nthambi yapereka thumba la chimanga cholemera makilogalamu 50 komanso makilogalamu 3 a nyemba ndinso ziwiya ku banja lililonse lomwe lakhudzidwa ndi ngozi iyi. Polankhula ndi MBC, mkulu wa tawuni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya ati thandizoli ladza pamene boma tsopano layamba kufikira anthu omwe nyumba zawo zawonongeka potsatira pempho loti anthuwa akusowa pokhala, chakudya ndi zina zofunikira kwambiri pa moyo wawo. Anthu amene ali pano lero chifukwa choti ndi anthu oti akhudzidwa ndi madzi, madzi osefukira, ataya katundu awo, nyumba zawo. So ndi anthu oti akhudzidwa kwambiri. So choncho boma litamva kudzera ku nthambi ya DoDMA, atithamangira ndi thandizo limene la chakudya, nkhani za ndiwo, nkhani za mbale zimene zitingothandizako kuchepetsa ululu kapena mavuto amene anthu amenewa akumana nawo. Mawu ake, phungu wa dera la Mangochi Municipality Rodrick Chiwaya wayamikira boma kamba ka thandizoli. Katunduyu ndiothandizira kuchepesa ululu waukulu umene unagwa chifukwa cha ngozi ya madzi muno Mangochi Municipal Constituency. Monga mukudziwa kuti pa nthawi imene ya ngozi, munthu kawirikawiri umangothawisa moyo, koma katundu amaonongeka nde ambiri pogona pakuvuta, komanso chakudyanso chinaonongeka. Mwa ichi tikuthokoza boma kupyolera ku DoDMA kumene atithandiza ndi chimanga, nyemba, mbale komanso makapu kuti zithandizire kuchepesa ululu umene ifeyo taumva chifukwa cha ngozi ya madzi. Pakadali pano mabanja ena oposa 170 a mdera la Msukamwere akusowa thandizo mbali ina ya tawuni yomweyi, ndipo boma lalonjeza kuti lipereka thandizo kwa anthuwa posachedwa. Akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe lolutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation, MBC, atsimikiza zoti a Brian Banda tsopano ndi mkulu wa bungweli. Malinga ndi chikalata chomwe akuluakuluwa atulutsa lero, a Banda akuyembekezeka kuyamba ntchito yawo Lolemba likudzali pa 16 March. Iwo alowa m'malo mwa a George Kasakula, ndipo a Moses Chioni ndi amene akhala akugwirizira udindowu. Padali pano, bwalo la milandu la Senior Resident Magistrate ku Blantyre lapereka belo kwa mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation a George Kasakula limodzi ndi mkulu wakale ona zachuma ku bungweli a Jack Kamwachale. Awiriwa akuyankha milandu itatu yogwiritsa ntchito maudindo awo molakwika pa nthawi yomwe anali kugwira ntchito. Popereka chigamulochi, oweruza Asunta Maxwell wati chikole cha beloyi ndikuphatikizapo ndalama zokwana 350,000 kwacha aliyense komanso chopanda ndalama cha 2 million kwacha, kupereka ziphaso zoyendera. komanso kuti adzikaonekera ku likulu la polisi mchigawo chakumwera pakatha sabata 2. Ruth Chinangwa analankhula ndi oyimira mlandu oganizidwawa, a Bentre Nyondo. Mmawa uno tinalowa pa bwalo la senior resident magistrate Maxwell Asunta. Ma clients athu Kasakula ndi Kamwachale anatengedwa kuzengedwa mlandu kutengera ndi malamulo amene amanenera kuti pakatha maola 48 munthu atengeredwe ku bwalo la milandu. Aboma anabweretsa milandu itatu, akuti aKasakula ndi aKamwachale anazembesa ndalama komanso anagwiritsa ntchito mphamvu zawo mosakhala bwino. Milandu ija ayikana onse awiri. Atayikana, ifeyo ngati owayimirira milandu tinapempha kuti abwalo awatulutse ma clients athu pa belo akudikira kuti milandu yawo izikambidwa, ndipo abwalo anatikomera mtima ndipo apanga chigamulo kuti anthu amene watulutsidwe, tikudikira kuti mlandu wa ma clients athu uyambe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mu ripoti lathu lapadera. Tikuyika pa mbalambanda mavuto amene alimi ena akumana nawo atagula inshuransi yoteteza mbewu zawo ku CIC Insurance, koma atakumana ndi mavuto sakukalipira ndalama. Inshuransi ya mbewu imateteza alimi akakumana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi monga ng'amba. Justin Kwewu wafika ndi ripoti. Tonge Kamwana ndi mzimayi amene ankachita malonda ogulitsa zovala, koma kamba ka mliri wa COVID bizinesi yake inagwa. Kuti apitirizebe kupeza ndalama ndi kuzisamalira yekha, mzimayiyu anayamba ulimi ndipo anachita mwayi chaka chatha kupeza ngongole kuchokera ku bungwe la National Economic Empowerment Fund, NEEF, yomwe inamchitisa kuti agule insurance ya mbewu kuchokera ku CIC Insurance. Iwo akuti ngongoleyi inali ya 10 million kwacha, koma anapasidwa fetereza okwana 7 million kwacha, kamba kuti 3 million kwacha inapita kogula insurance komanso zinthu zina. Koma munda wawo unakhuzidwa ndi ng'amba zomwe zinapangitsa kuti asakolole kalikonse, ndipo anauza CIC Insurance, koma mpaka pano sanapasidwe ndalama zawo. A crop insurance ntayimbira foni, anatiyankha kunena kuti tsiku limene adzapatse ndalama sili kutani, sili kudziwika, chifukwa akumabwezako pang'ono pang'ono kwa anthu. Nkhani ya aKamwana ndiyofanana ndi gulu la anthu asanu lotchedwa Mitawa Men lomwe linapasidwa matumba 12 aliyense afetereza ngati ngongole m'malo mwa matumba 15, kamba kuti matumba 3 anapita kogula insurance ya mbewu. Mlembi wa gululi, a Brian Shima, ati ayesetsa kuti apasidwe ndalama ndi CIC Insurance, koma mpakana pano sanapasidwe kalikonse. Ngati gulu tikulephera kuti ngongole imeneyi tiyibweze chifukwa choti zokolola zathu sizinachite bwino mmene ndafotokozera kale muja, komanso pogwira panopa palibe. Koma pakadali pano NEEF ikufuna ndalama zake, koma anthuwa alibe ndalama zoti angapereke ndipo miyoyo yawo yasokonekera. Awa ndi anthu ochepa chabe mwa anthu ambiri amene anagula insurance ya mbewu koma akhumudwa. Poyankhula ndi MBC, mkulu woona za malonda ku CIC Insurance, a Elsie Afonso, anati nkhaniyi ili ku bwalo la milandu, kotero sangayankhulepo. Komabe iwo anati malingana ndi zomwe zili mu mgwirizano wawo, mgwirizanowu unali pakati pa iwowo ndi bungwe la NEEF. Mkulu wa bungwe la NEEF, Akaisi Sadala, anati akudziwa kuti pali alimi ena amene akudandaula kuti ngakhale anagula insurance ya mbewu sanapatsidwe ndalama zawo. Iwo ati akukambirana ndi kugwira ntchito limodzi ndi CIC Insurance ndi mabungwe ndi anthu ena kuti aone ngati madandaulowa ali woona, komanso kuonesesa kuti mfundo zomwe zili mu mgwirizano wa insurance imeneyi zatanthauziridwa bwino, ndipo palinso zokambirana kuti anthu amene ali ndi madandaulo enieni athandizidwe moyenerera. Mwa malamulo, ntchito za insurance zimayang'aniridwa mdziko muno ndi banki yayikulu ya Reserve, koma poyankhula ndi MBC, gavanala wa banki ya, George Partridge, anati afika kumene ku banki ndipo sanauzidwe kaye za nkhaniyi. Koma akatswiri pa nkhani za ulimi, a Leonard Chimwaza, akukhulupirira kuti payikidwe mfundo zoyenerera kuti alimi azitetezedwa. Kuno ku Malawi, nkhani ya crop insurance kapena kuteteza kwa patsogolo kwa zopsezo zimene zingathe kulepheretsa ulimi ngati ng'amba, madzi osefukira, kupezeka kwa tizirombo timene timaononga mbewu, zikuoneka kuti no kuno ku Malawi sitinafikepo kwambiri. Ngakhale pali makampani ena amene adazipereka kuti no atha kumapereka ma insurance. Komatu inshuransi ya mbewu sikuyenera kumakhala yokhumudwitsa chotere, kamba kuti m'mayiko ena ndi yomwe ikuteteza alimi. Mwachitsanzo, ku Kenya kuli kampani yotchedwa Pula yomwe imapereka inshuransi ya mbewu kwa alimi ang'onoang'ono mdzikolo. Pofika lero, chiyambireni inshuransi, alimi okwana 2.8 miliyoni athandizidwa ndipo ndalama zokwana $133.9 million zaperekedwa kwa alimi osiyanasiyana amene anakumana ndi mavuto monga ng'amba komanso kusefukira kwa madzi. Izi zikutanthauza kuti banki ya Reserve komanso kampani ngati CIC Insurance achilimike poonetsetsa kuti alimi akuthandizidwa. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Amayi ochokera ku chigawo chakummawa kwa boma la Blantyre awalangiza kuti adzasankhe yemwe akuyimira chipani cha DPP ku derali, a Dexton Gunsalu, pa chisankho chapadera chomwe chichitike Lachiwiri likudzali pa 17 March. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za uchembere wabwino, yemwenso ndi wachiwiri kwa mkulu wa amayi ku chipani cha DPP kumwera, Mayi Maria Mainja, ndi onena izi pomwe amachititsa msonkhano wa amayi pofuna kuwalimbikitsa kuti adzasankhe a Gunsalu. Chisomo Blake wadza ndi nkhani yonse. Mayi Mainja adati anthu adera la kummawa kwa chigawo cha Blantyre, omwe ndikuphatikizapo amayi ndi achinyamata, ali ndi zifukwa zonse zozasankha a Dexton Gunsalu ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo wa derali, chifukwa masomphenya awo achitukuko ndogwira mtima. Kuno Blantyre West kuti tidzapemphe mavoti azimayi, tinabweretsa uthenga wa chitukuko, uthenga wa chilungamo, uthenga wa chitetezo kuchokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika, amene akudikirira pa 17 pano, Lachiwiri, kuti apeza MP watsopano, nyamata wathu Dexton Gunsalu amene akuyima kuno. Ndiye tinabwera kudzalimbikitsa amayi kuti amayi, ndi nthawi yoti kunonso chitukuko chibwere. Komanso kuno ndi kuchimake kwa DPP. Kuno kuchileka tilibe chikayiko china chilichonse, Dexton Gunsalu akhala MP pokwana pa 17 March usiku 12 o'clock tidzakhala titatseka nkhani imeneyi. Ndipo mawu ake, yemwe akuyimirira ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo kuderali, a Dexton Gunsalu, adati anthu akazawasankha pa udindowu azapititsa patsogolo ntchito za chitukuko zomwe ndikuphatikizapo kukonza msewu wa Chileka Chikuli. Ya kuno ku Blantyre West ndinabweretsera uthenga olingana ndi nyengo imene tikuyendera, nkhani ya chitukuko, chifukwa nthawi ino ndi nthawi yolunjika pa chitukuko. Pali azimayi ambiri amene ku Blantyre West kuno ali olimbikira, koma zimakanika kuti alimbikire chifukwa chosowa ma resources, amene ndi chipani cha DPP chimene mtsogoleri wake ndi Professor Arthur Peter Mutharika, tikulunjika ku nkhani yoti azimayi adzipita chitsogolo pa nkhani ya business. Pakadali pano, zitupa zozasankhira adindo, ma ballot papers, zayamba kale kufika mdziko muno, kusonyeza kuti bungwe loyang'anira za chisankho mdziko muno la MEC ndilokonzeka kuchititsa chisankho chapaderachi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission, MEC, liyembekezeka kulandira zikalata zomaliza zoponyera mavoti pa chisankho chapadera Loweruka likudzali. Poyankhula ndi MBC, komishonala wa bungweli a Richard Chapweteka wati padali pano bungweli lakwanitsa kulandira zikalata zoponyera voti pa chisankho cha kansala madera monga kumpoto kwa mzinda wa Mzuzu, Dowa, Ngala, kumpoto cha kumvuma kwa Mangochi, Zomba Chikomwe, komanso kumpoto kwa mzinda wa Zomba. Bungwe la MEC likuyembekezeka kuchititsa chisankho chapadera pa 17 March 2026 madera 4 aphungu komanso madera 4 amakhansala. Mu nkhani za masewero, bungwe lina la mdziko la Finland la Like Sports and Development lati ntchito yomwe ikugwira pa sukulu ya sekondari ya Goliati idzafikira msukulu zina ngati ibale zipatso zabwino pa sukuluyi. Bungweli likugwiritsa ntchito masewero polimbikitsa ophunzira kukonda maphunziro awo, ndipo likukonzanso mabwalo amasewero a mpira wamiyendo, wamanja komanso volleyball. Mkulu wa bungweli a Ali Kov wanena izi Lachinayi pa sukulu ya Goliati. Ntchitoyi akuyigwira mogwirizana ndi mabungwe a Malawi National Council of Sports komanso Mpira M'mudzi Mwathu. Bungwe loyendetsa masewero A mpira wamiyendo ku Ulaya la UEFA likuthandiza ntchitoyi ndi ndalama zokwana €40,000. Mmodzi mwa oyimbira mpira wamiyendo mdziko muno, a Ernest Gumbo, akugwira nawo ntchitoyi. Timagwiritsa ntchito wani zochitika ngati sports kuti anaja akamabwera azikhala ngati kuti akupanga za masewera, kenaka kukhala chani msukulu. Komanso timawapangisa anaja kuti azikhala m'magulu, azipanga participate zofunikira pa zimene mphunzitsi ako aphunzitsa, cholinga kuti anaja tikamawuza kuti pangani zakuti zakuti, anaja amapezeka kuti akukhala ngati akunyamuka, akuphunziranso kuti akhoza kukhala atsogoleri bwanji kwa zinzawo. Kuoneka kuti anawa ayilandira nkhani bwinobwino kwambiri, chifukwa panopa akutha kufotokoza kuti iwowo akapita akapanga mwakuti, akapanga mwakuti, akapanga mwakuti, akapita ku sukulu akathandiza nzawo mwakuti, akathandiza nzawo mwakuti. Moti panopa ena mpaka namanena kuti akufuna kuti akapita akayambise magulu oti azikathandiza zinzawo, kuti at least azikhala ku sukulu uku akupanganso chani zamasewera. Takhala tikuphunzira mmene tingakhalire atsogoleri abwino kwa azinzathu, kuti mwina tikapita kunyumba kapena mmasukulu, kodi tikhala atsogoleri abwino motani? Mzathu uja mwina mwake walibweresera mavuto ake, tikuyeneka timvesere, kenako mavuto aja tiyambe kuwasova kuti kodi iweyo ungatani kuti ufike apa. Masewera amene angathandizire kuti ngati kuti iweyo umasewera mpira ku sukulu kuno, ukhoza kumabwera ndi focus ya kumpira, komanso ku sukulu kuno ukhoza kumatani, kumalimbikira kuti ndilimbikire mpira, komanso ku sukulu kuno nditani, nandilimbikira, ndiye zikhoza kupangisa kuti ku sukulu kuno azibwera daily osamajomba. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake.